twamwegenere Yesu ekero twamwanjire Yesu kero twamwitabiranire Yesu bono igagotorusia obogundo bw'ebibi igagotorusia chianga chire n'amachanchabi obogundo n'obosusanu bwensi erinde orete oboronge bwayo otokora ko babaye naende otubaranga n'abantu tole naende otubaranga n'abakenu tole naende otubaranga twaweneire ase obosi bwaye nase obogima bwaye bwakanemaka ekiara okuba nikwayo konene nkolinga mwanya abantu bakeneke nkolinga mwanya abantu abagwatire erieta lyaye baba abakenu ekiagarara n'omukenu nabari bagosoa iguru ekiagara nonyocha ate ensi otarense takiti gotara busaigo igacha koeneke yense obogima buri mwanya abantu asireti obogima buri bwarweta ase mwanya abantu erinde boirane naende ase mwanya abantu obuboro obogima bwa kare na kare erinde arosi mwanya abantu baba abaye bono naende igagotokora twatananeka n'abantu bandi igasema mbiye y'omwanjo omotegereje nabo yari ngokubanikwane okubanikwa Nyasaye oitabera neriogieri lya Nyasaye wankirane Nyasaye agambira obogima bwawe wankirane Nyasaye atarasa obogima bwawe wankirane omoiko Nyasaye n'oboronge bwa Nyasaye bakora emirimo emekirano asore sote tuweze kuitwa wana wa Mungu na Nyasaye basitini Nyasaye barende esabatingia obosera bwa Nyasaye babamo nainwe erinde tobe ange asinge njyo kumuroto ta Yesu gatiyamare na gutara asubu yobo bwaye bwaoro kiwe botari nekerengase tore tusabe uba kuna ndi Nyasaye biyamona sama nene wato kolene na enda asumu saraba biyamona asoko mu Yesu okwali bagali ta asumu saraba sama tukaya tomenyete nabo wato nekeri ngobu yabwawo bwaoro kiwe nogo tole ka sabantu bonke erinde botwegeri kwanga mangana atari ayobo Nyasaye Satan ukoirie birengera ribi abana bawo basirira asomonyaka basirira asobotumani basirira asemega yogotinda no koria bobe basirira asemoko na asamaryomana obatori obamonyerere erinde nabarabankira n'ebyogiri yawo bagwanje buno motori bwa magimabo na 20 towenere oboruoti no mwando bwobogima butakora ona akiri tukeri Yesu tolaye kero turaganda ko gusasima umuradio yosoira ase studio Yesu gandra kumurinda naenderenda abandi bakubwatirana erinde mirimo ya Yesu kibuzi natwagaza asuburuoti bwao nakera twasaba oitrasiriza Yesu Kristo motori ito amen Amen. Thank you, Pastor. Thank you very much. Asante sana sisi ni wanga ile rokwenda kushiriki. Mungu akubariki sana tutaendelea kuongea. Amen. Thank you so much. Asante sana barikiwa. Me radio Vuna 102.0 from the think we are so many simbiri choka igase devotion. Vuna, good morning. Buya mono mbuna. Yes. No morani bronya chokuru chinza machebata. Karibu sana Nyachio. Tabira marika mayane kare mwanya bantu umanyete bona so kwege na gwachi kwa kera karatita go tebya manta kare paura kuri karatito akomate paura meta pimetense ya karoresi ya ikirakanyora bantu na bakori mono akatebitito yari kunyare kanonye n'ugwanja kwa Nyasaye nene mayanya sabanta babacyange barigereri umusaraba barorene kenense ya erinse ya sirirense ya sarekire. Oh yes. Bamwanje Yesu Kristo kyagarara na igetego kwa sumo sarabe rinde mwanya abantu tobo bagimanande tobe moyo kuruoto nyoro bugima bwa kare na kare bone rinde tito kigosira bono ma tuamwangire Nyasaye tuasoira gokore ibebire maminja mono kugani kwa Nyasaye amakweri akire emejando yakire okoremero gwakire enchara yakire kingige kyakire ebintu bito byasoire gusareke senjirende yonsi etabwenene tiombuna esa ori tuakire maminjamo na Nyasaye na tuakorire gento getari okugani kwa Nyasaye bono kinga kichomo eri kyakire abantu bankire kibasa kumwetani Nyasaye barengera irie bintu byabo monte anje to montate taroro kanogo ntobu ya bona Paulo na kyako batebina amwari gwancha nande mware ko basene ema ya Nyasaye murigererio umusaraba morare njira Yesu akweta so umusaraba muinyore
mumwanja Nyasaye go neri obogima bono togochikorwera bonekera okomwanga Nyasaye go twangira obogima bwaitu lakini okomwanja Nyasaye no gwanja obogima bwao kanira karamuna muna Yesu minto no muya nare na babwena tagosasima muntu tayo muya buna Nyasaye biya mono mbuni. Wow, thank you so much, asante sana. Simiyo mwali omwancho moteli me radio vuna 102.05 this morning. Asimambia bono tendete useni wa sowa matimetina nga YouTube bwatirete kurwa. Najua kwamba bado pia unazidi kubarikiwa this morning. Asimambia bono simiyo mwali utukorera sense mwe devotion. Ikekekere usto tujuganda sense mwe leseni. Vuna good morning. Morning yomuna. Yes. Nyasaye gutigawa gutiagara ka pato kuma sabana ndo tokorera. Radio ukarta makuru wa radio. Koro chaga turuni tiganso ko maka. Yes. Aro manyete igero na ndo tororo intuni ntwente. Chando yo katubwata no botaigwera nando gotamanya nkia marika uko ganikwa Nyasaye na nkia kogera. Akara orocha batogotedwa na mariko. Tumaigwere nse tumaigwera mana tomakodera Nyasaye tata namna nera tata. Twabunire bichi okobuna kororo nando nakukoro konge. Ero no muntu ko chikomubori nki yakara kana ngokunu gwanja kwane. Yanta madi ngwanja kwane era gara utunemba. Tumoikotora tumanye ngito kora so bweko gwense mbia mono pasta na mbia mono mu pasta kabere. Biano sana asante sana. Biano sana murandi welezi nikire gasi studio ndio mwali gani tujiko chake leseni mapema tu kidogo. Singing chuo yoko nikina baada marandi anaendelea kama namna hiyo. Ina very special gitagika emirongo 3 na kianta chinsendu chijideke emirongo 4 chamyore maye chinse 12 chabona mambia twari ni murandi ya studio abuno toko butore devotion. Vuna good morning. Morning yombuda. Bwakire Buyo yonkaro golomo ngontera. Yes Karo. Pasta karibu. Atandi resa Nyasaye tukonye to yewe. Wow, thank you so much. 075 102 mwancho modere sanga mwana this morning. Asima mbiyabone me radio Vuna 102.0 FM 075 102 tumwalika ni murandi ya bwelese na studio Vuna lo. Orosi yo gatingi ya wente kenene na mapasta so eme na ndato eringa na lero kare biya tata ngori manye ko ndagaroka. Vuna lo, good morning. Hello. Yes. Pasta karibu alikuwa mangana maya. Thank you so much. Asante sana barikiwa. Lakini ni mwada Marieta. Narito kumanya nambara ibago twali. No mata na bantu. Injire woto ndoleza Marieta. Delingia. Delingia. Umuranje tutabye Marieta. Sema majina. Vuna good morning. Hello. Yes. Wala Sauti ya radio yako imekuwa juu. Nimekuambia kwamba na nikasema hivi kwa gezi mi radio na kina unazima radio ndo tunakuelewa vizuri. Vuna radio hello. Vuna la. Yes. Morandi kwa kile nombuna. Wakire. Ere kama mongoli kona karibu ntonye rekelingana. Asante sana, thank you so much. 0785 102 ime ya radio Vuna tokoso sense mwelezi in the next 49 seconds. Vuna good morning ikapotea ikaenda zake na nenye temelimo 0785 102 tuko kuandalia somo mtandao Facebook tuko live wako kuandalia sehemu ya YouTube tuko live na very special way. Vuna good morning. Hello. Yes. Kile kitu tulikimongoni. Yes. Akiamba kana moradi karibu. Yes. Leseni ya tusomi nditu kwa andika tunyoranje changa mugete. Wow. Watu wamechangamuka sasa asubuhi. Kuchangamuka na kukole okwengenjo. Pastor karibu sana si studio. Bia mono. Mwana mutanda sense moye lesson. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Leo ni kuamukia. Leo ni kuamukia bwana. Emereme yo mwanene taito kwerwa kwa. Leo ni kuamukia. Leo ni kuamukia. Leo mtu anangojea lesoni saa 1:30 atajua ajui. Itakuwa bahati mbaya. Itakuwa bahati mbaya. Thank you, karibu sana. Bia mono. Amen. Tigato sabe. Tata Nyasaye. Ayenayo machanu muyamona asengenche mambie. Watulendire wiki ngima na bono twenyorire kena tuli moyo. Tali asengenche chinguru cheto kolende na asengenche obuya bwao. Kero togochake lesson bunoro machanu ne chikanisa chiao chire chinchanu tate twali go sababa mona intwe na aserie taleso Kristo twasabire na kuegena. Amen. Amen. Thank you. Obo menyo obo chenu.
Nyasaye niga amenyete asa chenu mono. Nyasaye na kito kumusabira nga tata omo chenu orararia ore igoro nigaro omo chenu na seigo nebinto bya goika bikore kiek bibe bichenu ekanisa yae goika kore kiek ebenchenu abantu bae goika bakore kiek baba bachenu taringa obo chenu bweko bwake moika no bachenu bwaki bwo gwesoka goika abantu bae babwekanengo babwekane Nyasaye kogo chase kanisa yo monene kora kieke teneka bekere chianga buya eboye buya tigago chase kanisa kore ngaki esuguma no ere lino koro torangi nkwenyole toake asugo changa kiaro kuna asugo cha na chenu mono asugo cha no Nyasaye na Nyasaye oyo iga asema yaye asi kanisa yaye na chenu mono na siko kerugo chororo ense yonsi akore ngaki ekire kiri Habakuk 2:20 kora esoma ebusayu. Okay. Habakuk 2:20 Nikigote mwancho moteli tosome naye. Habakuk 2:20 Habakuk 2:20 Egote baiga emerongibiro mwancho mo tegereri. Egote baiga Korende omonene noare ase karu yaye enchenu. Omonene noare ase karu yaye enchenu. Tigense yonsi ekire kiri ayokona kolimye ayokona okwana nesimi ayokona kokora okona ko text y'abantu ayokona komonya ayokona kwagia bande ayokona komonyera abande ko chigo torarumo omonto gotobosa asore ngakiare asore na chenu kogwasoire kanisa yo monene so akoro mo chenu tigago so ane tabi eri kwabwate weekendima tigago so ane tabi eri kwabwate ichuma tigago so ane tabi eri kwabwate Jumatatu so ago korete kiek koro mo chenu so akobogoreti ebirwanero byonsi boigo ekirekiri ase obosio bwaye ekirekiri ase obosio bwaye omonene na kiasa ya ringi bono nkoira na turaso okonganya 40 na kyo bomenyo oboiga bwakorete kieke bwarenge aba Israeli na kigose baenegeti obomenyo oboiga obochenu bwa Nyasaye gosogo sera bwa Nyasaye 40 ochakire chakira ile ngoro chugo chakira no 20 chakira 20 egoteba iga verse 20 egoteba iga akaimukia chibao chirikire oborori Musa akaimukia chibao chirikire oborori agachibeka ase sanduku ime agasoya emiero ase chibonyi ime akamumeka esanduku ere noboikaranso bwa mabira akayekune kabuna achigetwe akabeka esanduku ere ime yo wamenyo agasunga etoto eriegetamba asogo kenge sanduku ere n'echibao chirikire oborori asogo kenge sanduku ere n'echibao chikorete chirikire oborori buna omonene konyamuchikire akabeka emesa asema y'omusangiririkano ime akabeka emesa igo mesa tari bono chiachaka korosigwa chimesa nchiakorete kieke nchiarengo namachiko nakorete kieke narenga ororo goikabono nagendete kobo akabeka emesa asema y'omusangiririkano ime isiko yetoto ensemo ya sugusu ya sugusu na akaroberia emegati igoro yaye ase obosibo monene Musa akaroberia emegati igoro ya ase obosibo monene buna erekonye amuchikire akorete kieke amuchikire igonye mwachikire muri emesa kora kieke kariye mesa buno mona akorire kieke abachikire kora biri gwachik Morisia kora biri gwachikirwe tigago kora ebyo takora kieke utachikwa basta kora biri ochikire tigago kora ebyo utachikwa iyo imbira abantu bagokora batarachikwa bado abantu ngokora bari ebintu batarakora kieke batarachikwa ongaina abana ba monene
gosoba tebi ebinto bire borego bitatakeiri buno omonene nakorete ki Buno omonene ataite. atagete kora biri omonene akorire kieki Agochikire. agochikire tari biri biokayo okobanga ase omotu okore kieki okore oikerani okogani kwae bieka kora oikerani okogani kwa omonene buna agochikire akabeke kibikiro gietaya ase obomenyo ime akabika ekibikiro gieta kworokia oborabu araria ase obomenye emerime ensemo ya irianyi koro ria ase emesa ensemo ya irianyi kororia ase emesa igo noe nogosasima ombuna komo gosasima tigalights chionsi chikore kieki onto igwanaine rakiri tigalights chionsi chibe on korokia obosera bwa omonene nyasaye tari ibwa omosunte nyasaye igaro oyoki oibwa oborabu egoteba igo mwancho moteri uchisekero togosoma gutirimbuka Ehe. ase egitabu eki ekitwarenge gosoma Ehe. akabike gesasimiro gietabu asema y'omusangererekano ime busio bwetoto Ehe. na igoro yaye agasambera ubani ekorori emisuri igiya buno omonene konya muchikire na igoro yaya agasambera ubani ekoruri imusurigiya buna omonene konya akorire kieki amuchikire amochikire namba 30 Ehe. akabika egetuba ase egatiema y'omusangererekano akabika egetuba ase gatiyo ema na y'omusangerekano egesasimira akabika amache ogwesibia imeo Ehe. negese akabika amache yogokoreki Yogwesibia. yogwesibia imeo igo komo gosasima noe nase ekanisa mache taborororo amache akore kieki atoke abanto bakona gwesaba gekogera ase ogosoana kiare nachenu noe kwagenda gochikebara matari bwata kieki amache ase ogosoa kiare nachenu mono egoteba iga guchinsa omwancho motire 30 nomo Ehe. musa na aroni bakaba bagoisaba amaboko na gusibia amaguru ase amachayo Ehe. ekero bari gosoa ema y'omusangererekano gose goikanya ase gesasimiro baba bagwisibia buno omonene konye achikire musa agatenenia orosenge rweraro rwetanane obomenyo na egesasimiro na agasunga ebitambaa byegesoero kieraro nabo igo musa agakora emirimo egi yonsi eryo rire rigatuba ema y'omusangererekano na obonene bw'omonene bugaichora ime ase obomenyo kero musa akorete buna omonene amochigete ombuna nyasaye akeorokia kero turakore buna omonene agotochika nakore kieke neorokia ase amagima aito kero ekanisa erakore buna omonene ayechikire nyasaye naoroke ase ekanisa eyio nyasaye natenene amo n'abakristo b'ekanisa eyio arange etogokora mamincha n'okogani kwa omonene arange togoteigu twagacha ekanisa ndotageti gokora kieki ndotageti kwagacha kanisa etomenyete amagogo igoro miaka nenda miaka rudi etomenyete echukwa ime miaka nenda miaka rudi bakabona ne kanisa ya mahoma tokorete kieki tomenyete arange nyasaye gatagete tokore kieki tomokorere emeremo yaye noene ema yaye yire karwe enchenu ekore kieki ebe enchenu bunero monene amenyete araria ase obomenyo obochenu egoteba eguchinsa omwancho motereri Ehe. napoendelea kusoma mimi na wewe musa tanyo musa tanyara gosoa ema y'omusangererekano ekiagera rire riria riabete igoro yaye na obonene bugaichora ima ase obomenyo obonene bugaichura imararia ase obomenyo na ekero kindi gionsi rire riare kuimukira riare como kuimukirira riare kuimukirira igoro korwa ase obomenyo obwo abaisiraeli nigo bari kuimuka kogenda orogendo rwabo igo ng'ore kobara abaisiraeli aba nomonene ori kubara nyasaye nero ore kobara goetera ase kieki goetera ase rire noe naendire okoraimuka kogenda esabari omoyo ekerengera ria egetang'ani kiarachang'a ngotiga bono kogenda keri giacha egetang'ani naki nyasaye ateba ng'a gekorere kieki gekorere emeremo onye totageti kogenda giachang'a togenda esabari tiga kokora kieki tiga kogenda tiga kwamereri kogenda esabari onye giachang'a okore emeremo gete kora kieki kora emeremo eyio buna omonene agochikire iga abaisiraeli ebare koganyarire riakora kieke riabara chikanisa chia rero kanisa yaito ya rero ng'ogose ogotora
twachakire kwera intu abanyene ntoramubika nyasaye araria ase obogatagatati bwaitu. Igo twatigire twachakire gukora ebintu bitu na kurengana tuganeti. Twatigire twachakire gukora ebintu buna tokorete kie. Tuganeti murandi ogotenda bosio wakuminga noyo. Na nyina kiaba iga. Ochake ebintu ebya okorandi motwaria. Libaga akomurandi orori oyo. Akomurandi nyasaye ochaka gotoraria buna asomete ochaka gotoraria buna abana bae bakorete kieke. Mumuro ya mungu atuma maiga kurungu. Kuna mumuro ya atuma maiga kurumache ngumbu. Ochaka gotoraria buna mokaya asomete bwe bakorario buya bwango. Uye bwa tata. Nkaigo serire riri achire. Nkairire riri achire yare koraba aba Musa n'aba Isiraeli. Asinga kiyabono ndiro. Na kigose twatanganira kibesa. Twatanganira ebintu byenseye twangire gotangania orori oyo nyasaye eririre ryomonene rikore kieke ritorae twatanganira chinda chieito twatanganira chinibo chieito twatanganira amasoma ito rira ryakorire kieke bone turo musuntai yandara mente twanchire chinibo chieito twanchire chiombe chieito twanchire ebitoki kobwakende gyonse kogo cha Morisia egwachete moisonde egari otagete kogora negari eyo otagete kogora gwetera saba Kristo otagete kogora egento gete gwetera saba twatanganiri ebinto byenseye gwetani kieke rira rya Nyasaye ndiri gotora asa magimaito twanyorire nga nano murandia igagocha asa abantu bakorete kieke benyarete boka no agokora V station asiri igori ya mumurikire guchia asa gocha konyore shati asa gocha konyore gekoro lakini aba bande batabwa tari gokora kieke tari gotarororo tari gokora V station yororo rira ryo monene ngotorarire ndiri gotora balisia twabeire chingaki chinyinge togo discuss ya affairs chaitin twabanyene twebire ko discuss affairs chango chomonene arange ebikaro togo kore ebinge bya church board go sekiango ebiko ebitangane tikieke etoko kora ebye bitina lirango turarire ndiri ko tura wow ase maime ile rindi kore tikieke ndire ankyo na ankiende korutana more birogo ankyo na ankiende korutana more amagogo okoba rire ryo monene ndiri gokora kieke ndiri gotura ndira kora bado bantu bande bakayiritwa rire gwegutonda bande babuguritie meyu mwana gande baguritie meyu guchikanisa ime bakachikora abantu bakachikukura rire ryo monene ari kumumurikira rire ryo monene twaitira abantu bamanomo oyo ekanisa bagocha saa 5 ekanisa bagocha saa 6 na toleta muchango ne mbali gokora kieke mbali gochanga ombuna mbali gochanga okobechi bachangete transparency and accountability koreti kieke teyo rire ryo monene rigotora ire ndio nonye nkaigo se twasireire papasta baitu abarai baitu abalisi baitu abadikoni nkaigo se twasireire tereri ndotakeire koirana ase amayoma tokore bunago chika elirira lya likore kieke litomurekere litora Mwache modiri mea radio vuna 102.0 Tetegure na se studio halafu and then takuja badai mea radio vuna 102.0 Fama Come on,
FM 102.0 Radio Toronto. Minero. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya Radio Vuna. Oyo kabiro mubunge bwensemo ya Nyaribari chache ime county ya Kiseri jadi Nyagakatongi hogende gusegeta baraibande kurwa sarungorwa gusiko musira matianga sikanga yayo kuri kiro kibora ibwense. Ensemo ya barai kurwa se ensemo yo kwamelia serikali balirere yo chukotegara babwata ino bune nchiremo yo kurusyo borai borabisi bona sobachode bonne boli bosyo nomo konyi bumba rai bwense mo sikekitire kindi kyogende komoje semo yo kwamelia serikali ya siasa gasane gwa kaime se chiaro kire ko bechubuge saku naye mana yanda mangu mancho mo tegarili na kwaliga niringo manya sencherere yo boy kiranu hense mo yabono mambye gonkuru ko Geoffrey Ngongo. Ita ya minchirie na yemo maiga yense yamo yabono mambia mangana maya sencherere yobo ikera nukuru asigeta senike obwajitena mbemo kia Radio Vuna oyo kabiro mo bunge bwense mo ya Nyaribari chache me county ya Kisomo sikeri jadi Nyagakatongi ogane bara ikuru asorongo rwa usi komo bwatese matiangi seganga yayo koligi kero kibora ibwensa sobachole bonne bole bosyo ukwana hasomo cho Nairobi maiga yoko koro musangere kano yo baletata mahigatia babwatari kurase kya magia Jubilee Tongi niga watabiribuna umwaziri mukuru Fred Okengo Matiang'i niga korite mirimo yarengemia chinga kiarenga bisi nakyo kena nakyo kireire here gwanchua na goita pamwe n'abakenya bange abo balirire igoje kumusira sobochole bone boli bose liko ligekero kibora ibwense no mosiko minto Fred ega asi akorete ya masikani aga rosie dietaria ye as a minister for education, as a minister for communication, as a minister for interior akarosie dietaria ye njera ya bene ya gerira bere recognized among millions and more than 50 million Kenyans cover the torch bearer ya Jubilee Party waliba minto batara make up their mind toko basawasa masikania manene bacho ineo yo minto Fred Okengo Matiang'i ebisa kubina ko bya meiregete na baraba mubwatsie ndojo ko barukanga ni tutu asariti ekereto ayo tobogambi abaguzi we cannot afford to go down in history as a community goita montobo or recorded nationally.
Ngana boigo yareka ne kubwate siwa hamo noyo kabero magumende bwe county ya Kise mosubati jane tongera amona bara ibande be kyamekyo ke Jubilee kurwa sorgongo rwa usi haba ikaneta somo sangereka no yora ito muno mara ibe kyamekyo mara yomo koro Uhuru Kenyatta mwana itogate nenire tomo tugeke nari toranyare korusia obonyira bwe ichoire Kenya yiga mumanyita abana baita bange baitirwa amanyinga itekire ntokonyara konyora nchirende yonsi omuntu oro mungaini oranyare gonchora Kenya yiga sengenjo kasongo nyetiringire Fred Matiang'i twagokira sange nchaorokirie obwancha nyobonene na indarenta uyu minto okurukunga Fred Okengo Matiang'i uchaga abantu bonspirero nari uru abatebinga asitoguchia no se Fred Okengo Matiang'i digatobe liboa elimo tubwatio yominto nto musokia ekero chikabira chonse picha muchia mwanchire abasai na wale considered mono asinje na wata agenda ya Fred Okengo Matiang'i abo president in this country bono nari barorire Fred Okengo ni momentum abana Gen Z ya mwanzire bansire kominyokia abantu ari gusiune chi empowerment lakini mba konyara kende aba gusiba amuire na bareteru na barareteru around yeye bagwakera Fred Okengo Matiang'i nando tobati abana ba mintonga ebisiringi biri babo soro bakoreta ku state house yali nyinyunta ngora nande limwanya ole baseria mo baruani patera likurumaga Matiang'i state house otigana nayo nigo hokubole kwa ruru gochesa abantu banyomaine na nemone barasichia mate kuri chinjera chinonge cyo hogo sonsora na chinga kya makongo haweso kelibaga lyo kubugori getambukero getabwenete bunabono ugoitana kuno kubole kurwa se Pastor Apelondieki chinga gekaranta somoyega boko mweni Wellington ayuka ime ye kenyero kya gesarara ke kutoka se wodi ya base centro ime bunge ya bobasa se county ya Kisii nigata berbuna nige bikole bya basacha ko baita baswati bya rekane comment kana samatoka bwango igana ne mona sorgongo rwa usi chinga kya ganirie koligi baligie li chibu lia ogokoro kumusana libagalio kubugoli getambokero kengabunekyo andake hekoirira koirubugima bw'omonto mokuigwanga musacha obuturanire mukaye mwaigwanga andaganza kulia natali igorioka oyo ndo obuturanire oyo ndo irire oretire betiroli osambire mukaye temango moigwanane nekero lingana lyasalire omusacha ora onye mwasinyanire na mukao mutigagende buya buna kwa monyorete chae ondo jenge tokole mabusa chae une yere moroje gabu akarata kwa runtu nyama ke siringi 11 igo moroje ngambuya nje wana te betangeli ane bwate radio station ya chiranguma mono radio vuna station ya chiranguma mono radio vuna manyi mono radio vuna abarari babato manyi mono radio vuna radio vuna 102.0 FM Keneke mangana niko kendete kotegera radio vuna 102.0 FM ndi manyuke vuna wateka koruchin kongo inye chiense igatia barai korwa sensa me kwa mere serikali bakora wa muno maraibu kiama PLP Kenya homosubati madhakarua uliwekea mekia waipa Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa weka magia DAPK amuna Rigathi Gachagua weka magia DCP niko balire ira yuko chekotekara babwataine unenchira yamo yoko Rusia serikali rabisi bona soburai kukwana chinga ki choko machora bene mosubati matakarua muno murwandeli bene bubukero ko kebora bwense kurwa sekia magia PLP niga baraya bwe balire ira yuko chekotekara mo likomo iranka hamara bwense bona William Ruto sobo chole bonne bole bosi bo mwaka bwechiri ube na 2025 Martha Karua, yours truly is seeking a single term, one term. We will subordinate our ambitions to the interests of Kenyans. We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure under whatever circumstances we have one presidential candidate to face William Ruto. Safari ikianza basi hatuna budi ila na sisi tuamue kwa kauli moja kwamba kamwe hatutarudi nyuma. Our presence here is testament that we are here for the long haul. Sisi tumeamua tutatembea pamoja vile mmetuona hapa hadi mwisho,
hadi tuhakikishe one term has happened. If you see any of us akiteleza, huyo mjue ni nani? Msaliti. William Ruto knows his goose is cooked, and he has embarked on a very serious scheme to divide the opposition. Be alert. You'll see the next several days the kind of schemes he is having. Otikana na yo omo konyibu morai bwensomo sike kitere Kindiki amana baraibande korwa se serikali ya Kenya Kwanza niko bagende ko ikelia ensemo yo kwamere serikali se siasa babere bagwa kimense yo mokonyibu morai bwensa tere koroka kobe yo bogesaku Kindiki niko arekane komo ikelia yo kabiro motangani yo Rigathi Gachagua ase siasa berega gwaka hasanonya na bobono haganiga tia banto kurwa soro ngora Mount Kenya ko maisa muno murayonga buno yo sensema yabo higatia barai kurwa serikali ya Kenya Kwanza babegete kambi hase bunge ya Malava hamo neli ya Lugali ni gobarekane ko kyo kugena kwabo ko chia serikali rabisi bono chinga kinonya na bagende ko basigeta bakenya ko bwate bibanda sobonge na koliki buna bagi chukura bunenchere mu yokorene serikali rabisi bono asobora yasobachole bonne buli busyo. Si serikali ya Kenya ni ya kila mtu, waliopiga kura na wale walipigia wengine. Si serikali yetu sisi zote. Kuna sababu ya kubagua Mkenya wowote? Sasa wale watakuwa na siku mrefu, wale watu wa ukabila, wale watu ya shares. Kiongozi muungwana alitufundisha siasa nzuri ya kwamba kiongozi ni vitendo, sio mdomo, sio kiherehere, sio kifua. Kiongozi ni yale mambo ambayo mtu anatendea watu yake. Wale wa upinzani ambao wanashindana na William Ruto, nimesikia juzi wakisema ati lazima waungane wawe kitu kimoja. Mimi ningependa kuwarahisishia kazi. Hakuna haja ya kungangania ati nani atakuwa mbele, kwa sababu kwa upinzani watu wote wanatoshana. Who is your neighbor? Neighbor yako anaitwa nani? Si ni hapa? Hapa Rift Valley. Mnataka urafiki ama hapana? Nyinyi mtafuka ile uko mbali kuleta marafiki? Mshike vipande, mujiandikishe kura, sisi tuendelee kutafuta marafiki. Kwa sababu hata tukiwa wengi peke yetu hatuwezi. Chiteka chabuto kireni komima iga yansema ya bono mambe mwalimu mangana maya sencherere yobo ikirano konkoro kwa Geoffrey Ngongo. Uyo noro mweli obwa mangana maya asenchera yobo ikirano. Vuna FM. Vuna vuna FM. Vuna vuna FM. Ase bibia. Vuna FM. Asambatera mayai. 102.0. Asambaranga mayai. To sese niwe kerengaki. Abararia baya. Novo semyo kujana mangana maya. 102.0 FM Toguna Ekeminero. Ili kuzalisha kahawa yenye ubora, ni muhimu ufuate hatua zinazofaa katika kuchuna mbegu za kahawa zinazofaa na kuziwasilisha kwa ajili ya kusagwa ndani ya masaa 24. Jinsi ya kuokota. Mbegu za kahawa zinapaswa kuwa zimeiva kabla ya kuchunwa. Kahawa ambazo hazijakomaa au ambazo hazijaiva husababisha matatizo ya kusukuma na kuchacha na uwezekano wa uharibifu wa mitambo kwenye ngozi. Tumia vyombo safi wakati wa kuvuna. Chambua kwa kuchagua na epuka kuvua ngozi. Weka mbegu za kahawa chini ya kivuli. Epuka kuchuna kahawa ambazo zimeanguka chini. Epuka pia kueneza kahawa kwenye ardhi tupu. Epuka kuvunja matawi wakati wa kuchuna kahawa. Epuka uchafuzi. Uvunaji uliosawazishwa wa kahawa huimarisha kwa matumizi ya kutosha ya potassium. Jinsi ya kupanga. Mbegu za kahawa zilizovunwa zinapaswa kupangwa kabla ya kuchujwa ili kuondolewa kavu changa, chini ya kukomaa, iliyochanika zaidi, kijani kibichi, mbegu ndogo zilizo na magonjwa na wadudu, majani, mawe na matawi ya nafaka za chakula. Tumia nyenzo safi kama ungo kueneza kahawa ili uweze kuona nyenzo zisizohitajika. Mbegu za kahawa zilizopangwa zenye ubora wa chini zitakaushwa kando kama mbuni. Ujumbe huu umeletwa kwenu kwa hisani ya Solidaridad Eastern Central Africa, The Pathways to Prosperity Coffee Project. #badilisha mambo. Kahawa bora si bora kahawa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na afisa
afisa mradi Anthony Kisa kwa nambari 0714520292. Ine, nutagete chipambu chia mache, chipambu chigwaka mache kurwa sebisimamo ne chibohol. Chimashini chogo siarere bimelia mache, generators, solar heater panels, ama yogo chana mache, korosya buyachi swimming pool, tokumia. Davis and Shatleaf na riori chibuliao. Nkone wale chipambu chia mache asirigoriria mouko, na ande wako gusweri ncheroko bucha mache. Aiga, Davis and Shatleaf boigo, mbabu hate solar panels, echochibu hate long lasting batteries, kukoene kiri obarabu ya senka yao, mochandondo tayo. E kampani ya achire nguma aase miaka goetania merongetano nebere bono, nigo ya kuguswereire na gukwororoberia nchero kubucha machi kurwa service magose chibo all gwetere gokoretera chipambu chyo kubucha machi chiekerero echichiko ni gwasirigoriria muko ime ya Davis and Shatleaf boigo mbabu ataba manyibekerengo keigoro abo bakurwa morokereria maya na kugamba rigori goikereka tarera Davis and Shatleaf asichiabisi chiabo chigotoka Samagacha Stage Plaza mbarabare na main stage angene bare kubwatanya makutano Nyambera na boko banyora gwetera 0708623645 gose 0711079840 gose na boko banyora se namba 0711079324 Davis and Shatleaf, powering homes, easing lives and giving water solutions that truly care for our communities. Bienvenue sana, asante sana mwenye mwadhiri Radio Vuna 102.0 FM tukirina sense mwenye lesson asema mbia bono astuwa ngenalele notura su mutandao sense mili ya Facebook tuko live wigo notura sense mili ya mutandao YouTube na bogo tuliye buna Radio Vuna 102.0 FM tuwa ngonya kulire ya amangana yirire naki ya mulekirete aba Israeli aba naki lale kumulekira abantu. By the way eliori ireri gatuba mayo musangereka no na obone bwo monene bugaichura ime asobo menyo musatanya aragoswa mayo musangereka no musatanya aragoswa mayo musangereka ekegera ireri lia bete igoro yaye no bonene bugaichura imasobo menyo igono nyane kanisa keroto goso so agukanyigite digagoso anu bwene nubugao digagoso anu mutuo mokongupa digagoso anu bigoti bye byomopa so agokorete kieke kibwekanyete kiwa umenyenyekea wekanyete una Musa aboetege kogera aigabo na beira cheno Nyasaye no akorete kieke Nyasaye no ari mwache mutegere ono togende litukirinde likubwati ri badana lirenderia tumurikirega Butega kombe ochago waka Yesu nama butega kombe ochago waka Yesu dira tumureke dira tumureke erekiria togo kendera togo kendera tolino bolenyo buya inse ya Yesu tolino bolenyo buya inse ya Yesu dira tumureke Direria tumurekeire togo kenderera togo kenderera tole no bolenyo buya inse ya Yesu tole no bolenyo buya inse ya Yesu direria tumureke igoti gali kumurekere kiliokora egero monene okora litukuliko bwatia lituko die sabato sabato yo monene na lituko ligokora kieke likobwati sabato yo monene omochakano ibere kefungo kiaye ekemo goika bitatu omochakano ibere naboigo igoro na ensibigai keranigwa amone meganda yonsi ebitongwa naboigo igoro na ensibiga ikeranigwa amone meganda yonsi ebitongwa asili tukulia gatatu na kabere Nyasaga ikerania emirimo yaye yonsi
yaye yonsi eyekonya akolire eyekonye akolire ase rituku rya gatano na kabiri ase rituko lyarire lyombuna rya gatano na kabiri lya gatano na kabiri rituko erikoro kuria esabato agatimuka agatimoka kurwa ase emirimo yaye yonsi korwa ase kieke emirimo yaye yonsi emirimo yaye ene rituko ogotimoka korwa ase emirimo yao yonsi eyekonye akolire eyekonye kieka akolire kieke Akolire. akolire agakora akaritimoka ritukeri bonondire lieri nyasaye agasusenga rituku rya gatano na kabiri ekomentang'ani nyasaye agakora kieke akarisisini akarisesenia nasesene tuchumatatu akubariki nasesene tuchumaine naigo rituku ryogusasima ni rituku risisinirie nintagete nkorete mbako ehe nintagete nkorete rituku erindire Okay. rikoreta ndoro Good. rumbuna ninkorete ongo ikio amina akarisesenia akarisesenia nyasaye agasusenga rituku rya gatano na kabiri igo barimo batanga nyasaye ekanisa nenkoro yao enkoro neng'ainereria gento nkeye keng'ainereri buna kieke buna enkoro ya buna mwana bantu enkoro akariatanana kuye igwe akariatanana kerari seseni agakora kinande akariatanana akalibeka ensemo akalitenga akalikora lichenu goetani kolibeka kando gose ensemo akalikora ng'aki akalikora lichenu akalikora lichenu ekiagera ase rituku eryo ekiagera ase rituku eryo nyasaye agatimuka korwa ase emirimo yaye yonsi nyasaye agatimoka korwa ase emeremo naye timoka ase enyomba yao bono tokoeresoni ebu negochaiga Sure. agatimoka ase rituke igo nachiete mogondo akwenda igo kufanya nachiete obotongi igo nachiete konia akaritimoka aritukeriga igo ne rituku boigo ryogusesenia because na nyasaye akarisesenia maita bandu bakoboka bono mambia akunya koragereria abana monga goseng'aki monga goseng'aki bono mambia abantu kuragireria bono mambia Uganda naende gusasimia sabato bono mambia akarisesenia igo ne rituku rya masesenia riseseniri tete nkoire mbaka ndigeri ebukweye korokung'a King James good news Good Ndigeria news. ngo good news Good news. good news Okay. oye bugate Ende begotoka. Ndigeria Good news. good news Luka somera Luka 23 Luka 23 verse good news translation 23 verse 54 verse 23 verse 54 good news translation good news translation ntaita osomege songo na inchengo nayo translate na inchengo translate 23:54 kidogo tu rituko Yesu akorete kieki akwete kero Yesu ateba ng'airo yero yaerire ituko kieri riarenge ntagete otebia abategereri gratete nga Eloi Eloi Lama yote imekwisha kwanyorire 23 Luke 23:54 wateba na ndaitio some geteyo some kero good news good news translation okay Luke 23:54 kidogo na kwamba mchini ya nega bado tira usaelika Luke 23:54 okay search ya kurwa buna liura okay yes egero gendete good news translation okay by the way oteba iga nduchinga mangana ria goteba no enuga ni goteba by the way good news translation goteba na it was Friday it was Friday elia tukoli Juma aseruga yeke gusi and the Sabbath ne sabato was about to begin konye ya beirang'e okora kieke guchaka na bekurete igo that is 23:54 bono somo nsome guchinze gutirimbuka bado mwancho motete mutsuko atuboira ole getabu ikyo igo nabo tokumnyoka naye gutirimbuka goikira kuchinde chigo that was preparation day elia rengeri tukoli okwe leo kwe arigane okay 54
okay goteba iga it was Friday elia rengeri tukoria ichuma and the Sabbath was about to begin. sabato konye yabere irange The women abakungu balia who had followed Jesus bali bare ko mubwati Yesu from Galilee korwali Galili went with Joseph bakagenda na Yusuf oli bwali Mateo imogeti omobero Yesu and they saw the tomb bakaligererie embera and how Jesus' body was placed in it. bakaligererie embera so omobero Yesu okorete kieki Obekire. Then they went back home. bono bakaya bakakora kieki Bakagenda nka bakagenda lielie bakagenda kuchinka. Yesu na abogete Jumamosi ombuni hapana bono ina kieki nata koma. Then they went back home bakaligereria se Yesu abekire bakakora kieki bakagenda aralia and they prepared the spices bono bakialigani nechi perfume chinkongo and the perfumes nechi perfume echonsi for the body. asinge ncho yomobero Yesu On the Sabbath litukolie sabato they rested bakatimoka Yesu na abogete as the law commanded. litukeli na abogete tabogeti igo itukoki abogete litukoli alireli ya Jumapili Yesu akabo akaboka litukoli litangani lye chuma Yesu akakora kieki That is good news. akaboka Luka. Okay, kegusika rogene ngegoteba. kegusina kegoteba basomera abana bati kuruka Luka 23:54 Luka 23:54 egoteba iga 23:54 nigo liarenge lituko lyokwerigania na esabato nigo liarenge lituko lyokwerigania na esabato egachaka gosoa gokora kieki gosoa abakungu abachita monere kurogariri kungu mbali banchite Yesu bakamubwati mbakaralia bakungu banchite Yesu tigana matuka tima eti bakungu kaimwa chimotanchite Yesu abakungu banchite Yesu ngakieye engaki yabono mukungu arengeretie amatoke igarengeretie nchagwa igarengeretie ekonda igarengeretie ng'ombe yae gosenjaruse tikubweli bakungu bali komubwati orori matukaya bakungu bali komubwati Yesu egoteba iga wanje mategereri inasema hivi ujinse abakungu abachita amonere kurogariri aba basacha mbarabo basacha mbaye abasacha ngakie nyinge no enkwa yambali go soara isi nigo batunya nitikura nyuma igo batunya nitikurwaralia kurwa nyuma basacha mbakumeretia bakari lyoboina buna buno moberoye bwariretiwe bakarigereria oboina buno moberoye okorete bwariretiwe bakaire na bakaroisia manukato bakarira kero kende kero barigereri buno mobero Yesu okorete ki na batutiga iga Yesu gwetania yombuna bakatwara ogosemeringa Yesu naboke bakachikwyarigania sure kuri arigania nonya turagura gari rosiege itase gari go chagosoera rosi rwane pa twaro kwegena taguti Jose jinsi yagabakanjira digagotime kajinsi agachikaya bamba kanjira kura rosi enjira yegari no tuyibwati nganje nimbwati gari kana korosiege ticha no atubwati kieki bakaira na bakaroisia manukato na maguteri misuligi yao anyi bakorosia manukato kwa imani by faith chinga kichinde korero kwegenega neri tukolie sabato bagatimoka buna yachigetwe bitukolie sabato bagakora kieke bagatimoka buna yachigetwe. Kiswahili nasema hivi, Kiswahili nasema hivi, siku hiyo ilikuwa Ijumaa. Siku hiyo ilikuwa lini? Ijumaa. Ilikuwa Ijumaa, msikilizaji. Na sabato ilikuwa inakaribia kwanza. Na sabato ilikuwa imekaribia kwanza. Wanawake waliokuwa wamefuata Yesu kutoka Galilaya walikwenda pamoja na Yusufu. Wakaona kaburi na jinsi mwili wa Yesu ulivyowekwa. Kisha wakarudi nyumbani. Wakatayarisha manukato. Wakatayarisha nini? Manukato na marihamu. Sabato wakapumzika kama ilivyokuwa na sheria. Sabato wakapumzika vile ilivyokuwa sheria.
By the way, Biblia inasema hivi kwamba wengine wanasema kwamba ujumbe mfupi kwamba aya hizi zinaonyesha uaminifu wa wanawake waliomfuata Yesu. Buna liwate. Abakungu barenga bigenwa. Abakungu begenete Yesu. Abasacha tigwa doubtful. Yesu inaboke. Yesu inakwete boli. Lakini abakungu aba bakagenda no kwegena na kyokonyora na matukaya abakungu baikire kwaye. Basacha bakorete kiki. By the way, abakungu ko bakurangelwe call na ubagucha bange abasacha mbabwate some doubts. Ndakiye ko gero mogusi aro mutangani amatanga ndiyo mogusi yakoba. Matanga akoba ichuma. Amatanga yo mogusi botamba akoba ile. Akoba chuma. Akoba ichuma na Romo Israeli Kong na Romo Israeli pigwa. Eba akokora matanga aba litukolyaki. Ya chuma bune kenyoli kya Yesu go kukwa Yesu nere akwete ichuma. Agatinde kwa. Akabuka litukoli atakabukurwa saba kura kagenda iguru. Litukoli ko bwatia. Litukoli ko bwatia. Koliko bwati ombura. Ariko ganyo so make kefunge kyo. Yes. Igonga litukoli sabato Nyasaye agakora kieke akalibeka ensemo tokore kieke totimoke korwa semeroberi yaki yakera enchera bono litukoliko bwati ebyegwa na omoika ebyegwa na omoika tosomera okunganya 35 oteba igo kunganya 35 okay kunganya 35 kunganya 35 verse aya some verse 4 agoteba iki mungu ya kane Musa agatebya umuganda bonsi bwa Abaisiraeli agatebya umuganda bwensi bwa Abaisiraeli aya naro monene achikire aya naro tata achikire aya naro omonene achikire morwere omonene ebyewa morwere kieke omonene ebyewa bantumbali baguchi kanisa amaboko amasa kero omuntu oyo oli n'omwoyo oli n'omwoyo bw'ogwanca igotobetereri muntu nga era ondiye yesadaka ntwatemete tikagosukuma abantu barwe tikabarwa ase kieke ase omwoyo litanga nikora abarande ligoro ya kieke yobuya bwokora kieke bwokorwa tikagochaka goturetania abantu nga motarweti ngokumori motarweti kiege familia hote tegoseseniwe ngakarwe oseseniwe ya igosesenirie kwarwa taina karwe oseseniwe igosesenirie karwe igo tari ngakarwe okore kieke oseseniwe ine nchiri enkafu murwe tabwe tubuyo enjiri erenchara igosesenirie karwe lakini muntu ataina seseni ngakaru seseniwe ine njiri erenchara gokoruchi shiringi otuguta ata etekora manotioka eitari njiri eiteyo monene morwere omonene ebyewa kero omuntu oyo oli n'omwoyo bugwancha arwere omonene kero omuntu oli n'omwoyoki bugwancha arwere omonene ebintu ebi egakogera nebyaye paitegu ense n'ebintu byonsi nebyango nebyaye morwere eng'ombe eyobwate morwere omoto eyobwate morwere egasi eyobwate morwere ebyasara ebyobwate morwere for security for protection this a day twalengegana Bishop Oyaro yes akambulinga ombuna olengereti no monene kero tokumurura agatabugati igarencha igarencha atabugati igarencha kero kurro monene igarencha ngachwakeza unenche kanyore kene aya monene tari ngana atabugati nabugate ingayige nteke nuna gwate banga murwere nigosesenirie tayari igosesenirie yes okoire obomoyo okoire kiregen okoire gari okoire akanyumba kari agapungaro kwa gachakaya okoire gasi radio vuna murwere for security amina ana abande kero bakubutwa yo gotigwa ayo tigare toro yo te endo chiagwa te karate kero kubiko koboko kwabo chasiga sio monene nwane ebinto byaho gokora ebiko basekiwad amina ebiko giterwa to konyara koba nambaro gibako bangirete namba ibibako bangirete bakora kieke ebagokwemio moterio ndagoteba na monene nero mu advocate yo exactly morwere monene mu advocate yo morwere rwero monene osire emerimo yayi
osire abarandi bae osire emeremo yae igo ebintu bali kuruna biebi ebintu bale koruna bibyo mbuna etabu karwe chibesa na efeta karwaye netai karwaye chiusi chia malionya chire buru gakimba kachiusi chia malionya chire buru retonye no mote abantu bali bakwamera no mote miaka ubunanga moto na tinkorworo pionye njenda akwe rwero moto yo manene omote igobwate miaka 70 nayo obwate 70 okwamera no mote miaka bakuna wakesa bunga ngaitokonyora chibao twale konyora chibao boli toroseri ibiruku ga mama baganatiga taria manya no mote mugore nenyombe eri oraria ngabono chiturasi chirianga twabekiraria enyombe yo monne tuburo garia igobono abakristo mwali wanja muchange kero umuntu igaturukira umuntu 200 twirike twirike ebyombe twirike igakira umuntu kenyoro kiaye kando egere twirike tubeke chiba umuntu kabwate meteta titunka twale konyora enyomba yabageni nalyo bwate chinyomba isano bugo echine chingoko chimenyete tutaite kwa bageni oganyitaba ntobeka namo bune ebinyoro niba gwatane kimuti norari orakuotige baminto gaki otene aruro mutoyu naruro mosie pando bageni bali chapati gaki seriously chere gunia bageni bali gaki nayo machere korurwe kanisa yotigo naye tigagochaka koiba gochibugo tigagochaka gotauri gochibugo tigagochaka gotauri amasie gochibugo amasie arenge pando abora abagenande baso ago itebikoe ngakaye ndagere yakorete kieki yachiete ando burenge indagere yachiete kure kanisa barwete ndagere kayachiete na kieko abagani bachiete nchara amafuta twarwete lito 20 amafutaro elianto kairenda yanda chiete kayachiete bya account pone bintu bikorugwa sege twega sio monene egini abwaro nekene ga pasta agini mukorra chindo ogasokeri go chimate ogasokeri go chisugusu wasokeri go chimocha sika ebintu byo mona byaruru asega siaye ne banandi ko bati bitamba bye kanisa byagotire byabera mutuka mange baje bachenji enyomba yo monero lekane keri buya aye yao ngwachenji tichitaeli aye yao ngwachenji tia mabati ebyo monanerende nechimonyinga nechimbaliri egatanyi engiya na amanye chimboli engiya aye kwamanya korwero manene ebituma makonde nabyo korwero manene amanya bwali alira makonde na rokorwero manene igata bwa tyo manene kora sese no empasta letero no empasta kieke esuti ga kwara nyasa o machorire akore meremo yaye tokora agende kanisa maminto gaki o pasta go teire pi no ensu kakyo aba pasta ba mane bachandegete omo pasta go tariro koro mbake koro to yakore kieke kiarire kora mugorera no ane pigi pasta atarire gaki akore revi station sure that is mugorere gari nkwenyara more pasta atarire akore meremo ya mane sure musomba bwamana bwomiri omuntu pa utali eri tukoligima yano erongo liri kamukamu tokora kike tokomaroseria murandi agurandi bako ukochaka kwana likondonga muchaka tani likondonga machi ukonyu agukwana bako munwo kamuka na machi tayo talibuja lakini ubwegenu bwagite bukabura abanabwo omanene abekira so mugondo ye pasike abantu bakobona mbaise kubekerwa mache onyole na alimaniwe wana baga akuragera kurwo yakobo lieke mambi na bono mukunga kuna komoroseriega agenda litukoligi mabone ndagira ne chali kanisa agote aya mokei magutaki mwabeka aya maitengaga andu angiti bantuntu iwana ini buya bwana chiusi chama lyonya chire buru baite wabuntu wakole toko nda segentu ikorukunga etago na masangu amaterere echinyiti chiaroche nechibao chiemekonge chinkongupa kamonene kune chibono bugete kesona bu chimenye toro re miaka yonse kobonguchire chingende chibweli serete kobonguchire tobogonyole chimbongi chiriete
asinge no nyamfungu ngwana ko ire kanisa omwana oyibwerwere to ogendete korwere fees lakini monene era tori komorwera basi. By the way, emiaka yana kirongo kina bando nchiari kobongo by the way chiari kobe kukiage chiari kobongwa ombona lakini rero mbona ebituma bikare kobongwa gendo beke chingendo gole chingendo kurwe chiraria ole to beke nyomba ari kama tukabere chikolo nani chiwikibe ona nkyo kwanira ga 219 so marende osinaye kwaye kwa ona chinako so maya ga 219 osinaye kwaye kwa na nchena agai 219 nekego teba tuborora teatrasoma naye 219 egoteba mbona ine chimbusuru nchira asebi yake kakitaba motegereri nchiro asebi yake ine emesabibu nemeko manga nemezaituni yange tikwama kaki mbaka mapera ebirangu ati mbyange tikwama amatoke igakari kwa kune acid talikoba obosangorambo chinkomoni nchiro ebirangu itira omwachako ni tauni ebirangu Sesa chiare kuri chia avocado lero nchio mwasi. Rusi dio mote pinji yo bona. Chimbusuro nchira asebi yake. Ka kinchiro asebi yake. Ai chimbusuro chioka no ene byage mbiro. Ka kino ane byage birimbiro mbuna. Byage byale ko around byale ko roseri uneme ne birobo si toto ko biro kebiro meteli kuri mbiyo. Mbiro igonga tomenye asoba menye obo chenu twagache obo menye obo chenu na Yesu amenye amona intwe ase chinka chetu. Chimbusuro njire byage. Ine amasabibu namakone mekomanga nemisutuni tiyange tikwama. Bakimbiyange tikwama pio mbuna. Kurende kurwa litukulia lero. Kurende igwa motegera likoruli tukuliare. Yesu nkobale na mwanya bantu. Yesu natare na mwanya bantu. Kerara atare na mwanya bantu. Ngikirabe. Nimba sesenie. Bible man. 0785102102 me radio vuna 102.0 FM this morning asimambia bono mwancho motele murune mambia ngiyese batomo na nchibino thoma sumbuna asensemeli ndi studio akro kwa pastor Reni Monso mwalimu wana sensemo ya lesson 0704102002 vuna kulimo. Yes, ani muranga kure sukuta. Wakire no pastor Reni Monso. Wakire bia. Ara tirere sheni ngiya. Asante. Atokonye mnenge yankonyira bono mambio mae to mbuna kwenda narenge kwaya. Aya te bono naenda moyo konyo ukure na bono nene ngakidogo chigotera bantu baigire tibol. Yes. Bono mate mwangero moyo ngogenda ni nitwari gitabu gie njiri ndera ari tinda ndi Yesu. Amina. Ngogenda ndera kinirenda abantu tigatwegere kurwera Nyasaye. Amina. Aya to muchando to bwate no lito ko iro mondo nya ko ngaki irongo ire kanise chikuri aye karwe. Oganyo ko tise kwa wekiagera naye kwa rukurumwao. Yes. Toga asiri wanja. Nandonya koroje to kunyara ko iratiga. Oganyo koragere ikiagera Nyasaye na amanye tege sio manya ta waka na mbura kiregendo. Ya mana la kire se ni ndia tiga mosese ni umano mwato we kirange na Nyasaye tiga Nyasaye balende na nda sene family tene jo simbia mana ni mora ngasutu. Asante sana 0785 10220 me radio vuna 102.0 FM this morning andonsia sutu waterete kurwa vuna lo. Allo le tevuna. Yes. Kama siomuna Bwakire no mupaso ito. Bwakire bia. Mara ntereba yo kombe masonge bate. Asante. Ama eno ko teba abune pipiria ya tegre kula ngara mna na bategereire. Tere gento ke ko kwanwa abo amariko igari ge tukale. Yes. Ama eno tu amuibeire Nyasaye na ndi Nyasaye gwate banga tabwe Nyasaye takinga na tabwati. No tema nga mwanya bantu yo na sese ndi aire bibyonzi nkondo erale. Yes. Ama tukamanga igoro yokorwa. Ekere ndagerere mugondo toko tatwamwe tigire Nyasaye. Ezono Nyasaye umaite kuna tokoba. Lakini eka twabiga sire no nyankanisa mondo taliko tachokorwa ni bitumo bya yale ko kwanekera. Iyo amarika tora girenga tiato murwere Nyasaye. Yes. Ama eno montongo tigana ne tingende cyagundira esituki atari kurwera none nana basomba bo monna batikorie kanisa ali ba korona nemeremo. Kuyamo naira ndere bako komekuru masonge bate. Asante sana mugendi ya dereva wa jembe kuruma songe bate 0785102002 sanga mwana nchi mwacho modeli this morning vuna lo. Mbuna? Yes. Amarisa na wagwanirie. Wakire nga yoko yana guru. Bero ma to ko sai to ne mete ma de ko chikaroga.
Onongo tira mago tira. Yes. Bano me bata na ama ndo tongo egi abna anda tali kwegi anko manye tena ande nganda te kwebe keranga kyo bachanu boka bo mazo takira se nyomba yo manene na ebie ko manyene. Yes. Aya okorwa no gwegenwa. Ada bantu bale baraberi ri na njera kwako kana mpaka nyomba mwaba lakini toko kore bintu gete byoko kumemba kwebori ngaki. Aya mbuya mbunango boriane. Kanisa aboko gandoru biya gosene bindebia matora nini lakini obwatendagera pade mwao yo kanwane familia agete andegete mba to kubana no bosia bana abana bawo bana magani ara aje gosene bundi yare gwagajera to morugera nikeke gwakora wimo muri sina aboria kara gwarwe kanisa aba bare ka to ba etikende bigwa abatire bajire nya aba bare na kwege majere obora bumbo kuparete mai borato badire goje ondine ro Teresi. Aguma olinga. Bali barone wetu bate ana bagutiga abana bawo ne family cyabo batugete ibintu nyomba. Bakuru yani bakuruwera bakurure ibintu bibatugete. Bakurure ibitunga bibatugete lakini omonere mbana kora gentu kieke. Mbana kumuruwera. 0785102002 Vuna good morning. Buna. Yes. No mure. Bwakire buya. Yes. Kwanga igwenda uchiya? Oh no. Yes. Wamenye miaka 50. Ili tenu obwate nere korte miaka 50. Yes. Oh no, tulikuruwera monene nonye. Ono roji mete tuliko kuntige mete yabantu bakunyerwanirera. Yes. Ono rende ubuna naende gento kende apagaka ingiyeko rabatari kuchikanisa. Ekiara yoko nyora banyina nabu abanje. Wanyo apagaka bari gusempa tatu gusempa bere. Ingiyeko gera. Tigato nguto bari apagaka bamino batute ingiyeko gera barabuturu simba manyete. Ati baburi. Tigabara toteya apagaka bono chisimisa tuchia apagaka. Ingiyeko gera morbo apagaka uromoke ase kanisa ikwaya. Omubaro mokesana. Ngaki kunyarikana. Bara tutanganire. Tiangona ngia bakaka bagoteba. But think yako era bakaka mura bakesana chikwaya. No ina si kanisa tikatrewa. Vuna good morning. Vuna. Yes. Ombuna oyo Shadrack obebo. Yes Shadrack. Wono manyete ase bune Biblia goteba. Abagaka abamanyete omwage na the head of the family. Yes. Na ande mu abaka abasege bekara odewe kanisa nelinga ngoba matenga ekanisa ni era yalinge yabana nabakungu ngayige ndike urutene kanisa yabane yabakungu nduro manyete kara abaka muna balinge bamate barabuga siyabona okurigia na ande barabu manyete nogenda bistage moko genda naboko nyoro mu inako kanyete nabagaka nabana aro sikindagira kanyete police station nuko muburi ngayo mugaka aro gotebi gasoka and usually they don't report where they are going. But as a man are you supposed to report? Hello? Digana goboria. Yes. So you need to report the work reporting upon rende eraro tinchongo sokande. Na ende bono manyete o takiro manyiga. Yes. Hello? Yes, daddy. Abagaka abange bamanyete nga ekanisa yo mukungu n'abana. Ekiagera barabu manyete na barabu na abagaka manyete na the head of the family, so na chicha in any way na chaga atindete na chaga alibunale siriga manyete na ero monena se nyombe yo. Yes. Igobone kanisa na ende mono ise konyare kana muna bona ntoba 7th day Adventist. Kintu kino nabone ngana bune yekwa roche omuntu gekagenda gukimigo omabeya kabeto yo mumujo. Omugaka kwa magosa manyenga neyo. Agate bajikanise ekimogo itana tingoki. Na ende bamanye tomaete amangana ya masabo no kukungu gosabira muaye. Boda bagaka bamaete nga ase enyomba ime nyomba yo mukungu ati basanye to sense gari yakare muna kare mbora kare omukungu nabona bamanza mbona mukungu akoroje nyomba. Yes, sure.
omukambo omusacho chigocha era ogendo chigotwaro chigocha nando orara gosendi nando mana kogenda bono abantu bali bakiriro bateka sumbe talinje Shadrack na kwamba kwenda ndio bono yake idabe itainde ikuda kuziga mya kuchororo bono nje gogenda ndi lakini abagaka bande bali bataramumanya sai kiye kagora station yeye ngatio kuganikuwa na kwara ko bayigo omugaka kuranje no murisia yes kanisa yetu ya Adventista netigeta abantu baje isiko batakire ko soase kanisa ngatinare ko gande kiagaro maete embunere to bwatenga go konranko gende baje tinkaranzete igo ko chaka go kuana nganje ngatedio morisia ngaki ona tilaikere we are fishing men toge anda aseji ba tuikaranze tunywe soda ba tunywa maru toruringana ekiagara noya Christian tunde achagete ekero musonga achete iga akieta agachakanyara bantamba bwatiyanga kanya kaba boyi agachakanyara bantamba bwatindagira akabagorere ndagira erinda akamana kumenyana how do I win these people bamo manyinya sai na igo nje okuganikuwa muna ba Adventista onare ko sabanga nyasaye togenda asijiba abantu itombere besire tororo patara mu manyo monene asenye ntoye mbuye mnabagaka bachinga basoka kumbe tabyande bacha nabaga karansa ali bakora kuri ngumuso yabo amen wow nyasa kuri gwanja kwaye pensi togende tulijya abantu itombere basire teziko patara mu manyo monene wow thank you so much by the way abantu batana bagaka ina gusina bona kwanza oma tantu okay tu yani okomanya tu wege kwe naro tuyo tigante bene naro engabona neyo mu Africa amadena ogosasima nagose kwaya no kwabana nabakungu na wamaitego bebanga ikitabu kiamangana yebiro 25 eye mwaka 52 Daudi amona abatangani abarenge komokonya bagatana na asobokoreri abamurabande tetumakirita abamurabande basafu na aba Emani na aba Yeduni bali barenge gucya kubana asukubugia makano ao na wakani kisani chikwoga omururi bw'abantu bali baye twimiremeria noroyo asabana bamuraba asafu na bwaba Sakuri na Yusufu Nedania na Asera abamuraba bakaba inse y'uburayi bwa Safu ise oyorenge kubana inse y'uburayi bw'umuruti amo na Yudun nigo barenge abamurabaye Gadalia na Seri Yesaya na Simei Esabea na Matitia abamuraba batano nomo bakaba inse y'umurayi bwa Yeduni ise oyorenge kuba naso kubugyo bukano na okoiranira Nyasaye ngambu ya mono na komotogia. Kwa hivyo walikuwa wanamwimbia hawa wote sita walikuwa wanafanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Si kwamba walikuwa tu pale. Kwa hivyo hii kazi si kwamba wanaume peke yao ndo kwamba yani kwamba ni wanawake peke yao ndo wanastahili kuingia katika kwaya ndo waweze kuimba, hapana. Amate yons abantu bonsi pasacha kumba kungu tutakiri mutigale maega soko mokoro monene mirimo. Vuna good morning. Vuna good morning. Mbuna mnomo pa Murandi. Yes wakira. Yare digudu na jina divasi ya bisia. Mwana imono mito mungu nyalenda yani bunere ndo magana ale bila kapisa ya bandere kan somo mitero ko nyaligeria. Ani kwa yola bantu bakotera 12. Ina kubolinge bara mudari uchiye kanisa. Can you answer my question? Please wali njina adaberenda basada bangi ndo ko rodri ko ala bande ko ndande ba msasa wangi ko yandra. Era ko taba matana baruba witoji magabona tabakira mukungu ajiri cyane abana dere ko bone kana lyaje trende bone baruba ko uyo ndo ko rene biko jagara ko tara ko witoji magara gija tabana to muguda bana baende wa rengira ko yakata baiga gora dore kan ko bana trende no mwata bana vise ni ko jiri jagara kana ko eta jikani sa weta jonsi wanyora paradi ngo jaba tore mechike trende matem barba kana ga singi banda ga ina ngo nyora ko kero ro ko nyora jiri andoro Rama tren ko na nero ro na bakoli asante sito ya tren ko genda ngi boje bakore iko ani ngi ngene ngi to arna bono mo musa bwanya musa je mukungu na kanisa taja tren ko genda kwa yoro musu ga to kanisa ucho ari kanisa ya kabisa ko seke to ekira je bistesi ni mo nero nengo ko
Musacha yotane korungo ko. Tao komnyoki pago kumbi bitingo biratore binyoro bieto kaika. Arabe ngene ngene ko rumano bitrane. Mbuna. Ai mukawenya okorera igo. Asenje ngwaro na jitara dikuti kata nyongora iko lakini bingo biratore brabimpiro rona nyana no manye. Na kiyo kora kwara ya rubanda ya rubu arto kuyara. Nani ndikoro eri ndara korru bai wage ndo kene ngira mwana mintoro bono for example kanisa jiba sarra jiba ando ba jiba samalo bono tsa balia ba pasta bali shani ngo jakira jonzi aba kana yangire mono kwa nyoro for example ko tabuna ki ndajiba jama ga jo mwaru jiba sana ndi bine misa simwaru ete project mana njira era ani mwata muro jinde oroje no doro mwa kwa wana bantu babo bakajika ali siko ai dubu adi mwata rusum pasta ngo jala ali pata bena ki Tiba semuanya mana itu tukar pasti gari. Aku kalau kono nyange, urus cuma semalam tu rejo. Yang lebih aman. Bono kura uta tuwe kombe ayo taba musomba bwo monene. Igo we kombe no yo korro monene mirimo gusoyo nikibikiro ngaya tika tumusigete. No ina kanyange tumugurire ndanyore nera gakwenda guchabura ndi nchiri yo monene. Akumbiyo ko da bantu bono twakokolera yo randi njiri yo monene. Njibono njengoru njengi aro njengo tinakonyeka. Gusaye gusisinirie. Usuna kitode baye gusisinirie. Bara bumpasa sendiri ka bono jina pasta gusisinirie. Dia ekene kigerete gara diga iwa gara iwa ikene kigerete ayotari ko gende kanisa. Taringa banda bange ekene kigerete ayotari guchi kanisa na ndo tari kurwa. Ndege kingo jangi akere jera bon to ko joro ko rosine kanisa te buna uri basake na ndu buadi orense kabisa abirota kero uri basa kayo ko rumora mitu ko dia kan kanisa ro jae igo dia kan kanisa singin chota buadi yabo ko dia kero buadi kera kan ro ta kuna ki ma anwale de ko ya te kera ne ke baatu ba ne ke baatu na ki aya basake tanji ta kere 10000 bantu pale ngamole dore abantu 40 bagirango hesabu hiyo kwanya ko ta una kinta jiba sa jinga niga to buadi injo ko ta ro jira ande ke ke yango be kugere tiana na boria buno leiga agubu no simekete mete emete emete jiri simekete maka okay no bwate chai mwana mto chai ya zimbuadi okay no tukete chingoko ingoko mbora buko twain dai na buko tuga gose yaya no tukete chingoko gose yaya tukete ichirenga chirabeiga chingoko inye no bwate ngombe ngombe nero ella mugo ibere ngombe bwate ibere okay tiganja kire mete orochura omete iri obwate oraru oyo moiga irengo chibeso omokepi chibeso irengo rabe mudayamo mudayamo na bako ba eribwayemo oroche enkobera yorasa moto you know besinge eribwayemo enkobera sa buome enkobe yo ake buome ngero ngomanya na sambra bono kubuoma ko bono yitori gasi bono yiko bono yo jana moto yo gwirani orochi kwali wake sabo tebe chibesiria bakaka bate tubaru kanisa njitigandu mote barale baonie barale kiba kolra nekire ngoba yayu akire ko garno monene okoyoire ndiriya maseni yaro nekero wakirwe ngoba kusini amaseni naro no nyirwe tayo kade kanisa wako kole gasi Adino mtene tapo tunajua sio mwana mtokoro yajire mwana moko rukamwara na jiji ali rukamwara utasema hivi tena simoru chibesa na wode banchege ntumbwate no mutembuate timbwate pesa nimbwate mutali muta gocha muri yo montao nie munyole chibesa nchege uri yani mumbegere kwani inakuwa shida shida bako mara lakini bigera chibesa mwa kinda chibesa no to chibesa mutembre ndimbe akano kunya kanera lakini uri kwabujiro mwana mtoko bakoli kubwa kwa kora ikabona ikintoko itomo chibesa chibesa buchinge kanisa abantu bari imadengira kwa nakuona jajare ni ine ndukwana nakuanda sabantu bandira bakolengerari ati chibasa bana chikara chiko sabu kanisa korora ibintu vingi kote kija itabanda mara ki bona kwanza kwa bia igona ndije binjibasa baje babegerega roje bona eko babule merigura bona kyombo no je twana imwe basta mongonyere oine bugante tokonyerero oyene bugante tokonyerera yogenda sikwali guchi intake dayo oyene ndike tupiko konyerero miontoro moyo yo amanyenga
ng'omanya n'ebinto ebiga agoteba ng'atakeire korwa ebinto ebiga kere ense n'ebinto bionsi n'ebiang'o n'ebia Nyasaye nase igo tiga tokore kieke tumorwere n'omoyo oki bwogwancha tari omoyo bwokobetereriwa omoyo bwogwancha gekogera otoire kere egento mpaka eyange eyi obegete otoire kere egento mpaka chibese eki okonyora n'ebiaye bionsi ase igo tumorwere n'omoyo bwogwancha lakini waingito kubera yotenda otenga mara bagotubegera chibese nyinge yabere bune keombe kanisa onchikira yabere bune keombe yuno ina bakwagi uboigo lakini ara gotana echikanisa chinde nto twara extraction yani nto mente chumbi kwanyora abante bagochangi gukie kere ankyo na ankiende kere eso bato inkieke no mochango mpaka abande batiga gochekani ekanisa ikinare goteba nkeri ompunanga ko mwaka ogochaka kero omwaka kogochaka tware plan bune ekanisa banga changa no endimo mwara agendia ego theba iga gotabugio emereng'anio isato kianda baka 10 osiko monene n'echinibo chiao chionsi osiko monene na kieki n'echinibo chiao chionsi no gotongora kwa wonsi kwendagira elio ebyage byao mbichore n'endagira enyinge na ebimitero byao bichore ne divai enyinge yarora mosike kieki n'echinibo chiao chionsi utaongezewa ande tu chaka koru chibesa gokorwa se kanisa osa koni ngoya nganga chibesa chigo karwenye bakoria bariye maragererio aira nase chinka chiabo ogosesenia kugendere gutigara kuba asinka yao tanya tango bondo twarure igo kwanza tumaite ngento chigokora tari yayo monene tigero monene amangana itana kyo monene anjinaru na nkore yane yonsi aya tigera karwe tigero monene nsemo yaye lakini na inonye muchigara kurugu mwali na inulenda ochikorugu kora kaundabiri tiga kaundabiri dinenge ya naiga tusabire gatusabe tata Nyasaye kwabeiro muyase tore ase tutabe kabuya tata tubekere buya tunabanya ibeto tabwana tikote naso bosibwao sese ni abategereri mbale barwarete mbale babwate mechando abande bakwereira abamwabo noyo mintonso muna abande abange tata baremya senjira abene kero bagendete nemeroberi eyo bona sese ni Radio Vuna sese ni abategereri bonsi abarwarete bagwenye na asiritere Yesu Kristo twasabire na kuwegera amen asante sana chisebere uruchabona mwambi mangana mujyo senjira yobwe Vuna FM 102.0 Radio Toronto. Vuna FM. Sasa niwekere ndaki. Vuna FM. Sasa niwekere ndaki. Sasa niwekere ndaki. Sasa niwe na Vuna FM. Sasa niwe na Vuna FM. Totegara twenzi Vuna FM atoseseni wamo twenzi tokuneke minero aya namangana maya asenjera yowe etaika ya mincherie ne yamo maiga ye chinse bere chebo no mambia mangana maya sencherere yobwenge kunkoro kwa Jofrengo yo kabero mubunge bwensemo ya nyali bari chache hime kaunti ya Kisumu sigari jani nyagaka tongi huganilia bara ikuru asoro kungoro gusi kuma wate simatiangi asekanga yayo kulige kero kibura ibwensa sobo chole bonne boli bosio ukwana haso mocho Nairobi maiga yo gokoro masankere kano yo balete tamo higate babwata ni kuru aseke mage Jubilee tongi nigate berebuna homo waziri mukuru Fred Okengo Matiang'i nigakorete mirimo yarengemia igento kirere rwancho mona bakenya bange kubate kanemere makorete na igonere buya bara ikuru asoro ngoro gusiba mu bwatesi kubolia nigo kwaruriko cha sabanto banyomaine na nemono barasechi amate kolige chinjera chinonge chogo sonsora na chinga kia makongwa wesokia ribaga ryo kubolige tambakero kyogo itana
na nemono chinga kiba rekanego etana kuno kubole kurwa se Pastor Alberto Ndeki oyo oikaneta suma yego matanga yoko moenia Williton na Yuka mi kenyarukia gesarage kutoka se wodi ya basi central se bunge basi me county ya Kisii nigata bile buna nige bikole binge bya basacha kubaita basubati bya rakane comment kana sama tukabwango igana nemona soro kongoro gusi chinga kyaganirie chingwana kokolekana chinga kiwata neka koreka negatia abantu babere bunenjere mo yokia ni bikole byo egatia bara ikorwa sensemo yo kwamere serikali bakoragwo mo nomuraibo ikiamagia PLP musubati matakarua olibo ikiamagia waipo mo sike Stephen Kalonzo Musyoka yujiriwa malo ikiamagia DAP Kenya hamo na Rigathi Gachagua ikiamagia DCP nigubalire ira yugochia gotigara babwataine bunenchire mo yokumurusia omuraibo ensobono William Ruto sobojole bonne boli posio ukwana chinga gicho choko mochora beno musubati matakarua unumurwaneli bwekero kebara ibwense kurase kyamagia PLP ni gabara yabwe balire ira yogoche gotigaramo helio como hiranka muraibwense bona William Ruto sobojole bonne bolbosi na sencherere yobwenge chinse sato igoronkor nandega kumanye yamananda manga sencherere yoboy kerano kunkoro kwa Geoffrey Ngongo oyo noro mwelio wa mangana maya asenchera yobwe Vuna FM Vuna Vuna FM Vuna Vuna FM Ase bibinde bia Vuna FM Asambatera mayai 102.0 Asambaranga mayai sese niwe kerengaki abararia baya nobo semyo bujana mangana maya 102.0 FM Tokuna Ekeminero Saburi emeronge 34 kebungu kiae gya kianda moiro ko monene inwa bachenu bae na kiaba moiro geteti ba kuremerwa kende Saburi emeronge 34 kebungu kiae gya kianda moiro ko monene inwa bachenu bae na kiaba moiro geteti ba kuremerwa kende Yo, rada man. Poa sana man. Umepotea. Waje? Niko fiti. Kwani unaenda wapi? Manze nazunguka huku nikitafuta kaduka naeza buy bag ya lapi, kaduve hivi to bed sheets. Ulisikia nilikuwa placed canvas. Sienda hapa Yako Fashions karoka hapa. Yako Fashions ntobwate ofa monogo chia saboro kugwabe university. Na bonchorori ase trolley bags buna, boni ya una chong pin, leather bags buna, pioneer na skull gear, nechi bagi chia basubati chechi type chonsi. Yako Fashions kiroka neduke gokonerie bintu au buna chiduve amarangeti chi bed sheets emeito ya kerenge nchobuneria ya orthopedic yani emiya somogongo boigonko nya bare chi bed sheets pillows amarangeti ya kerenge ncho chiduve nebintu binde binge aserigolirira muko asensemo ye chianga nkonya bare trousers cha soft na hard khaki suits chishati chi t-shirt dresses ebikoro tubya basubati na basacha ebyuranyora serigolirira muko elio ruseirie discount Yako Fashions boigomba bwatabakoreria baya abo bakurwa mahorokererio ase bintu biri okorigia nigo togotoka se stage ya keroka enchire gosoka goche busongo orosage ronde ni goro gotoka abukeroke getaseni kyabanyanyimbo muino asa mange twakre simia se namba 0725372326 gose 0728903422 Yako Fashions keroka na orenyorere bintu byonsi aserigoriria muko Yako Fashions keroka obokorerio buya ase bonsi Radio Vuna nigo kwarigania semesa ya bwerania no bonia onye kobate ribori gosokwe murunga nigoro yobokora riboito akesi miagase nambe kobatia enoti sano na ibere enoti isato eyemo enoti ibere eyemo enoti ibere gose enoti isano na ibere enoti isano eyemo enoti ibere eyemo enoti ibere na inde nabokori kari ukotorinyoreri morioka ase info@radiovuna.co.ke gose management@radiovuna.co.ke naboigo nabogo tutarera se chobis cheto chigotoka imeye county ya Kisii ase bare kogenda Kisii University angena magacha Galilaya Radio Vuna 102.0 FM tusesenigwe kerengaki Atotegara tuenzi Vuna FM. Tuseseni wamo
Motwensi Tokuneke Minero. Nadia Hardware and Electricals neduke koni bintu byonsi ibyobwagachi yani all construction materials buna chisimiti chichuma emesumari na binding wires plumbing materials mbabwata chitangi waste pipes paper pipes and all fittings electrical accessories njireo buna cables bulbs downlighters na consumer units fencing materials mbabwata chipost barbed wires na chainlings as interior finishers njireo paints tiles PVC ceilings handles locks na flash doors. Nadia Hardware and Electricals ni gotogotoka Kijauri na Keroka asoro segerwa Kijauri asebale kubota ni Keroka na Chebirate twakere simia namba 0718 530 990 oro segerwa Keroka tonyore mega ya post office asechirenya twakere simi 0715 553 775 Boigo orosegeronde ndore Kasarani Chebirate ibara ya Keroka Sotik twakere simia namba 0116 948 686 Nadia Hardware and Electricals naora nyori bintu byonsi byobwagachi karibu sana twatire kuma maine twatire kuma keni uhuru maine ochire kuma nyantomeri otakondetera mabati ya inera nginga kembe kege sumugura ana mabati gwakira ni uzingie kama gwakira yani gwakira ni ama yambua tebakera nginkwa kangara benye ukugura mabati ya mai ngai nkonyora mabati ko mabati ya yura nyora kuro Uhuru Superstores Limited ichuwa songo marara maya chirora Ebono eduka ya Uhuru Superstores Limited Bosongo kubwaterana na mabati rolling mills waigoire showroom embo ukegima South Nyanza na South Rift aso kwerora na kochora mabati uganetie nkone bara mabati ya 28 30 na 32 gauges yechi mitoraganie ni warrant mbabwate ya gochakire miaka 5 goike 50 amabati ya yona yechi kalabuna charcoal grey brick red tile red sky blue chocolate maroon na yanda mange Uhuru Superstores Limited Boigo babwatrane na Crown Paints kwene kiankonyorore chirangi cha economy na premium chingia naende chikomenyenga kientambe chiri tayari gotumeka gose na obago kuburukanire gweke kale lioganetie ni machine ya Crown Paint color mixer Uhuru Superstores gotoka Uhuru Complex ange na Safaricom Boigo JM Towers ange na Credit Bank Bosongo nebu atabakoreri barako bose myoganetie utaragoreki utagete inyora eduka ya Uhuru Superstores Limited nigo bako gokobere bintu bire kwagorire goika chingongo au buna Kisi Nyamira Migori na Boigo chinsemo cha Transmara goika gesieri kia utarugwa kanira kende gionsi akesimia se namba 0111161500 gose barikere liuka so mutandao info@uhurusuperstores.com Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine noganiti kubwate na kwegoke nemeroberio au yubwancheta se TV bono enyorere TV kurwe duka ya Diamant Keroka nigeokoretera chitibi chechinganjo chionsi nande chisaizi au puna chitibi chiri che Sony, Hisense, Samsung na Vision inyora Diamant Boigonko ne bale chihuva subhoovers guitars microphones chichaja chionsi chispika chechinganjo au chikuka chi microwave chi mixer amasasi chi battery chi basi chi flash chi headphone chi cable tunes chi stima chi blow dry goika horn speakers Diamant Keroka ne dukembo nande ya chirenguma ajerera bwebwatere TV asirigoliro mobuko korose duka embo ya Diamata kore umuchio Keroka tarera Diamant gotoka sebara ya Keroka ichuni opposite nyagitari ya Keroka gose bakere simi goetere namba 0748403117 gose 0711437974 Diamant Keroka na otore naye chinga kichonsi
Wakulima wa kahawa wanahitaji ujuzi, maarifa na taarifa mbalimbali ili kuongeza mavuno ya kahawa huku wakitumia mbinu za uzalishaji endelevu. Misimu ya kupanda kahawa katika maeneo mbalimbali ni kati ya Machi, Aprili na Septemba, Oktoba. Wakulima wanahitaji kuanza kuandaa ardhi yao miezi 3 mapema. Jinsi ya kuandaa ardhi: chimba mashimo miezi 3 kabla ya kupanda. Mashimo ya kupanda yanapaswa kuwa na ukubwa wa futi 2 kwa 2. Shimo moja hadi lingine linapaswa kupima mita 2 kwa 2 kwa aina mbalimbali kama Ruiru 11, mita 2.7 kwa mita 2.7 kwa Batian. Lundika udongo wa juu na udongo wa chini tofauti. Changanya udongo wa juu na kilo 20 za samadi iliyooza na gramu 100 ya mbolea ya fosfati kama DAP, TSP na SSP. Jaza mchanganyiko kwenye shimo na utumie udongo wa chini kutengeneza ukungu juu ya ardhi. Panda miche kutoka kwenye vitalu vya kahawa vilivyoidhinishwa mara tu mvua zinapoanza kunyesha. Ondoa mfuko wa plastiki kwa uangalifu na uweke mche kwenye ukungu na ujaze ubonyeze kwa nguvu kabla ya kumwagilia mti mchanga. Epuka upandaji wa kina ambao unaweza kuathiri ukuaji. Tandaza shamba la kahawa kwa kufunika udongo na tabaka la mmea kavu kama vile nyasi ya nepi, mahindi, majani ya migomba, ukataji miti na kadhalika. Hii itahifadhi unyevu kwenye udongo, itazuia magugu kukua, joto la wastani la udongo na inapooza utoa rutuba kwa mmea. Ujumbe huu umeletwa kwenu kwa hisani ya Solidaridad Eastern Central Africa, The Pathways to Prosperity Coffee Project. #badilisha mambo. Kahawa ni mali. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na afisa mradi Anthony Kisa kwa nambari 0714520292. Rocky Driving School na koranyora masomo ya bogende chikari gochakra class A2, A3, B1, B2 light vehicle automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chokubugulia banto 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo bavata masomo ye keraskia F asabanto balino balema ni chikosi chinke buna PCD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, nechinde chinyinge. Rocky Driving School, evanchiri na NTSA, kurobo koribu masoma maya keralituko. Imeyumu chubo songo, batarira samagacha Market Plaza, Nyakoe, Kioge Junction, Ogembo, banyole chimite mieyemo, kurwe bara ya Mosura, Nyamire bara samagacho, Amanga, Sama Petrol Station, na Kilgoris Town, Mbaleo. Inyora, mbogwate ofa ase wali bakolire Form 4. Wakirisi miasin number 0723 803 503 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Rocky. Say
mwegenere omonene Yesu bona mwegenere omonene Yesu mwegenere omonene Yesu bona mwegenere omonene Yesu murangere omonene Yesu bona tabibu huyu Yesu mwenye huruma atuletaye faraja Yesu mwokozi wetu imbeni malaika sifa za Bwana wetu jina la pekee kwetu ila Yesu Bwana mwana kondoo msifuni mwokozi hatia zote na dhambi kuziondoa Yesu imbeni malaika sifa za Bwana wetu jina la pekee kwetu ila Yesu Bwana hakuna jina jingine linalofaa sifa au kutufurahisha isi okogenda ekanisa kera omusabaye otangaine gera lituko ikarasete mutwe igerera chingwa chao oyo mito ogoseria abantu arena yeso twara chingaki oyo mitorora